Ambundansya. Abundansya sa prutas kung naka sa bukid. Hello guys, naaday ko diri sa amo ang bukid, sa balay ni sa akong igsuon. So ing ani ilang sakyanan diri kay maora na makatungas sa bukid anang chariot. Unya nindot diri puy-an guys kay ngano mga kugihan ang mga tao diri. Unya na po day eskwelahan diri o sa kilid. Naa siya kanang eskwelahan. So nindot siya kay bisag bukid na pero naa gihapon pay eskwelahan ang mga bata dili na maglisod og baba pa didto sa baryo kay kaayo og durian. So ing ani sa bukid unlimited lang ang prutas. Dili na ni maapas og kaon. Okay, daghan kaayo nga naapa siya dire. Isa ha. Okay. Amo maning kinan-an. Daghan pa siya. Na dire. Kuan siya. Mga rambutan. Daghan og kaayog mamang. Uy, grabe ang mamang. Ara siya. Mga rambutan na siya og nailansunis pa sa ilalom. Na didto daghan kaayo. Dili na siya maapas og kaon. So ingani ang kuan. Ingani ang kinabuhi sa bukid. Ambundansya sa prutas kung naka sa bukid kung kugihan pud ka. Kay kung di pud ka kugihan gani kung nakay tinanom mao pud kung naayuta kay bisan pag kugihan ka kung kayuta way tinanom di kuan pud. So ingani lang guys, nindot magpuyo sa bukid kung nakayuta kay ang pagkaon unlimited, dili na kailangan paliton. Guys, ayan kayo ilang saging. Ang ilang saging na kuan na siya. Adaot na sobra kahinog. Napadere. Ang ani ang saging diri sa bukid. Murag kuan lang siya. Murag dili kaayo siya importante. Murag common lang sa ilaha ba nga pagkaon. Ka nang kay daghan manggod siya. Murag kuan na sila. Apo lang daghan pagkaon sa bukid. Kay daghan magtanom, kugihan man ang mga tao diri. So ang saging dili na siya maapas og kaon. Daghan na kaya tungod sa kadaghan dili na nila maapas og kaon. Nya mao ni nga kani wala na gid siya. Grabe na kay siya kahinog, dili na siya maapas og kaon haan. Nadaot na lang siya sobra kahinog. Nya kaning uban pag mahinog, pag ganahan marag dili gid siya mahurot og kaon kay daghan kaayo. Anya pag uli na ko sa moang balay nangumpra lang sa ako kanang mga kulang-kulang sa tindahan. Gamay raman so nagtan-aw ko ani dire sa warehouse pero na compare na ko ang price nila ba medyo taas man gamay kontra sa katuadyong komprahanan jud nako. So wala kay ko ni kuha jud kay syempre ginagmay ra bay atong patong unya og mas mahal siya gamay na lay ato So niingon ko nga mobalik na lang ko dito sa kong komprahanan kay mas barato gyud siya pero kato lang yung pinaka kanang wala na gyud ba kanang wala na jud ko mahatag sa tindahan mao lang sa gyud toy akong gikuha na akong basket gani gamay ra kaayo ni siya pero pila ra gyud sulod kay kanang nakuanan lagi ko kay kanang kung tindera bitaw ka murag halos memorize naman nimo ang mga price sa mga dilata, mga noodles tanan-tanan. Nga nagtanaw-tanaw ko diri na yung mga ice cream nila. Nga igo ra pud ko nagtanaw kay medyo kanang tugnaw man gud ang panahon karon nya murag way gana ikaw ice cream nya mo nang maadto na lang ko dito sa unahan kay kanang mo palit ko Yakult kay kanang ganahan man ko minom og Yakult kay kanang satisfying siya ba kontra sa mga soft drinks dili wala kayo ko naga soft drinks akong ginakuan jud basta kanang uhawon ko mo ni ako ang ginainom kanang og kinahanglan ko kanang
ma-refresh bitaw niya kanang bugnaw niya. Akong giilisan kay didto ko nagkuha sa pinakalayo kay basta didto kuan kanang bugnaw bitaw kaayo siya. Nya mao to nga maoro to kong gikuha nya dito sa unahan ako na ning ipa-counter kay gamay ra man ni ako ang palit dere sa tindahan. So gamay ra gyud kaayo ni siya kato lang yung wala nya muuli na ta kay kanang human ang isa ra gyud kay ko bag-o nya kauban din ako akong anak siya may akong gisugo nga mag video nya adto pa ko sa pikas di ay kay naapa pud koy gipalit po didto kaning diri sa kanang mga goods, mga dry goods ba kanang nagtan-aw lang ko kay kanang kuan lang ba kanang gusto sa ako magsuroy-suroy ana kay pampa-relax niya kanang makuan may ta basta babae tam tanaw-tanaw po tag skincare nya kay ang ako raman yung toy kay kanirang aloe vera kay para ra sa dry skin. So aloe vera ra akong gipalit pero nagtan-aw ko sa uban galing lang wala koy budget para ana. So kanilang sa jud kay mao ra gyud ni akong kailangan tan-aw ko daghan day mga sale basta December daghan kay mga sale pero wala patay budget. So muuli na mi pang chika na sa guard amo ang resibo ambot ka nganong chika ni nila.